Sisimiut TV-mi nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Allat piinik aserorterisarneq annertuallaaqimmat aserortikkat qanoq naleqartarneri pinerluttunik isumaginnittuniit paasititsiniaassutigineqarput. Sapaatip akunnera 46 pinaveersaartitsinermut paasititsiniaavigineqarmat naapitassat ilagaat pinerluttunut isumaginnittoqarfimmeersut Rosa aamma Vivian. Taanna takutikkusupparput uagut maani. Paasissutissat iikkamut nivinngaassorsimasaat takoqqaarlugit eqqarsarnaqqaaraluarpoq motorilinnik tuniniaasartuusut imaluunniit sillimmasiisarfimmeersuusut. Iikkamimi nivingatippaat snescooterinut, biilinut umiatsiaamullu pisinermi sillimmasiinermilu aningaasartuutigineqartartut paasissutissartaat. Oqariartuuterput paasigaangamikku, nå, allaanut pineqartoq. Rosap Vivianillu oqaluttuaraat inuit piginngisaminnik aserorterisarnerat qanoq naleqartarnersoq paasititsiniutigigitsik, taamaammallu aserorteriffigineqarnerpaasartut pingasut assersuuteqarfigalugit. Massakkut malugigatsigu inuusuttuaqqat inuusuttullu. Inuit allat pigisaanik ataqqinninnginnerat ersarinnermut soorlu sequtserisarput, aallarussisarput, tillinniartarput. Taava taanna isumaqarpugut paasissutissiissallugu pisariaqartoq. Eqqarsaatigineqanngitsoortarami amerlasuutigut qanoq nalilutiginersoq sequmitaq. Amerlavallaarujussuaramik sequtserisarlutillu aallarussisartut. Taamaammat ajornartorsiut una annertuvoq inuusuttut, inuusuttuaqqallu akornanni. Una pinerugatsigu, Assersuutigalugu snescooteri 126.000 koruunilik aningaaserivimmut attartorluni ukiuni tallimani taarsersugassanngorlugu pisiarineqaruni saniatigut sillimmasiineq ansvarsforsikringimik taaneqartartoq pinngitsoorani ilanngunneqartussaavoq, taamaalillunilu taarsersuineq akiliisarnerlu. Sillimmasiineq qanoq ilusiliga atorsimanerlugu apeqqutaalluni qaammammut 2700, 2900 koruunillu akornanni annertussuseqassaaq. Snescooterili aserorterneqarsimappat? Soorunami akilersukkasi uninnavianngillat. Forsikringi unissaaq, kisianni akilersukkasi ingerlaannassapput ukiut tallimat. Taanna ilaqutariinnut taakkununnga eqqugaasunut sakkortoorujussuuvoq ataqqinninnginnerullunilu. Inoqatit pigisaanik qanoq sulillutik, ilungersorlutik, pitaarusullutik iliuuserisartagaanik tamakku eqqarsaatiginagit ataqqineqaratik inoqatiminninngaanniit allamik nuanninngitsumik iliorfigineqartarpoq. Vivianni Rosalu oqaluttuarput pigisanik aserorterisimasut paasineqarsimagaangamik kingornatigut eqqartuussivimmut suliassanngortinneqartartut. Politiit imaluunniit illersuisut piumasaqaataat malillugit aserorterisimasut inuttut tunuliaqutaat ilanngullugit pinerluttunut isumaginnittoqarfimmeersunit paasiniartinneqartarput. Apersuutigisarparput qanoq peroriartorpit, ilaqutariinni qanoq amerlatigivisi, sulisarpit, ikiaroortarpit, imigassartorpit, assigiinngitsorpassuit, taakkualu apeqqutit aalajangersimasuupput, apeqquterparparparpassuit. Inuttut atugarisunut tunngasut eqqartuussivimmut sassartitsinermi atorneqartartut pinerluttunik isumaginnittoqarfimmeersut oqaatigaat. Amerlasuutigut aamma taakku takusinnaasaqatsigit imaattoq aserorterinerit, tillinniarnerit tamakkununnga tunngassuteqartoq. Taamaammat ersarissumik takutikkusupparput qanoq nalitutiginersoq. Paasissutissalli aamma pineqaatissiinerup qanoq ittuunissaanut nalilersueqataasarnerarpaat. Taakku atorneqartarput eqqartuussaalernermi inuiaqatigiinni sulisitaanissamik eqqartuussaanissaminut piukkunnarnersoq, tassa samfundstjenestemut piukkunnarnersoq. Aserorterisoqarsimatillugu aserortikkat qanoq naleqartigisarnerat amerlasuut eqqarsaatigisarsimanngikkaat Rosap Vivianillu paasititsiniaanerminni takusinnaanerarpaat. Takusinnaasarpugut eqqarsarpasilertartut. Tassami ila immaqa eqqarsaatigisarsimanngikkaluarpaat, soorlu umiatsiap iluani aserorterigami qanoq akisutigisoq taakkununnga inunnut. Eqqarsarpasittaqaat. Ilai takusinnaavagut imaattoq, immaqa kiakkilaartut, paasilertarpaat ilumut qanoq ima nalitutiginersoq, qanoq isumaqartiginersoq. Amerlasoorujussuit tupattarput, kakkaami, sunaaffa taamaappoq. Ila soorlu paasisaqartorujussuupput. Ukua saqqummiukkatsinni assut paasisaqarluarput. Nå, aserorteriffigivagut ukua eqqarsaatiginagit qanoq naleqartiginersut taakkununnga inunnut piginnittunut. Allat pigisaannik aserorterisarnerit pinaveersaartinniassagutsigit Rosa paatsuugassaanngitsumik ima oqarpoq. Uanga isumaqarpunga meeqqatsinnut inuusuttunullu oqaaqqissaarinerulertariaqartugut allat inoqatit pigisaanik ataqqinninnerusariaqartugut. Ataqqinninnermilli takutitsisartut Rosap eqqaanngitsoorusunngilai. Assersuutigaa internetsimi inuit naapittarfiisigut ataqqinninnermik takutitsisoqarsinnaasarmat. Arlaata una umiatsiaa saavilerpoq, kiammi taavaana, tassa aamma ataqqinninneq. Imaluunniit soorlu aserorterisoqalerpat inertilaarlugit, aamma taanna inoqatit pigisaanut ataqqinninneruvoq. Sapaatip akunnera kingulleq ilinniarfissanik saqqummersitsineq qallunaatut uddannelsesmessemik taasartagarput maani illoqarfimmi teknikkimik ilinniarfimmi kingumut ingerlanneqaqqippoq. Ilinnialertartullu amerlagaluartut unitsitsiinnartartut aamma amerlasut ilaatigut oqaatigineqarpoq. Illimmi silikkusunngilatit. Pisarneq malillugu suliffeqarfippassuit ilinniarfissanik pilerisaarillutik nittarsaassipput. Taakkulu ilagaat Royal Greenlandi. Pingaaruteqartorujussuartut isigisagut ilinniarsimasut aallartippagut massakkut immikkut pissarsiariniarlugit. Fiskeriteknologinngorniat massakkut marluk Danmarkimi sulisorisagut ilinniarnerani aqqutissiuukkatsigit aallartipput. Taava sisamat Narsami taakku aamma procesteknikeritut kingorna fiskeriteknologi ingerlariaqqittussatut immikkut aamma nassiunnikuuvugut. Taamaalilluni naammassippat ilinniarlutik immikkut uagut nunat fabrikkiini atuuteqarluarnerulersinnaaniassagavit. Aatu Egedelu neriuutigaa ilinnialerusuttut arlaqarumaarneri. Amigaatigeqigatsigit ukua soorlu ila fiskeriteknologit. Taava aamma angallatinnik naalakkat. Taava aamma maskinmesterit. Taakkua immikkoorluinnaq ittumik paasitsinniutigalugit GU-ni tamani saqqummiuttaqattaarpagut. Neriulluta siunissami taakku amigaatigiunnaarumaarlugit. Saqqummersitsineq suliffeqarfinniit ilinniarfeqarfinniillu assigiinngitsuniit 30-niit peqataaffigineqarpoq. Soqutigineqarluartullu ilagaat Campus Kujalleq. Ukioq mannalu ilinniarfik aalajangersimasoq immikkut saqqummiuppaat. Massakkut pingaarnerpaatillugu tassa nittarsaakkatsigu takornarialerinermik ilinniarneq. Takornarissanik nassuiaassinnaaneq. Taanna siunissami atorfissaqartinneqaraluttuinnarami. Campus Kujalleq Qaqortumi inissisimavoq. Tassanilu ilinniarfigineqarsinnaasut assigiinngitsut sisamaallutik. Atuarfiup ilinniartut ukiumut 400 missaat ilinniartuutigisarpaat kisianni. Ajoraluartumik unerartoqartarami ikiligaluttuinnartarpoq. Suna peqqutaanerpaasarput unerarnermi? Assigiinngitsunik peqquteqartarpoq, unerarnerani tunngasut. Ilaqutariinnermi ilaatigut tunngassuteqartarpoq, ilaatigut oqaatsit. Ilinniartuutikka? Tassa ilinniartunik siunnersuinerit ingerlanneqartarput assigiinngitsut, taavalu aamma sunngiffimmi sammisassaqartitsinerit assigiinngitsut aamma ingerlanneqartarlutik unittartut annikillisinniarlugit. Ilinniarfiit nunatsinni kisimik ingerlanneqarneq ajormata Danmarkimi kalaallit illuutaanniit aamma peqataasoqarpoq. Danmarkimilu ilinniarniaraanni eqqumaffigisassaqarpoq. Pingaarnerpaaq ilagivaa qallunaatut oqalussinnaanissaq, paasisinnaanissaq. Taanna takusarparput ilaasa aporfigisaraat aallartikkaangamik. Taavalu immaqa aamma atuartitseriaaseq allaanera, soorlu universitetimi atuassagaanni nammineq akisussaaffigineqartarpoq atuarnissaq. Imanna soorlu ullaakkut atuarfimmukartarnissaq tamakku nammineq akisussaaffigisaramikkit. Taavalu imanna iluamik ilinniartitsisumik atassuteqassanatik. Taanna ilaasa aqukkuminaatsittarpaat. Miitillu Danmarkimi ilinniarfinnik periarfissaqarluarnera atorluaqquaa. Inuutissarsiutigalugu ilinniarnerit. Danmarkimi praktikkerfissamik nassaaqqaanngikkaluarluni aallartittoqarsinnaasarami. Tamatigut Kalaallit Nunaanni aatsaat praktikkerfissamik nassaaqqaarlutik aallartissinnaasarami. Kalaallit Danmarkimut ilinniariartartut nunatsinnullu uteqqinneq ajortut Miitip aamma naammattoortarpai. Taakkulu assigiinngitsunik peqquteqarlutik uniinnartarput. Ilumoorpoq ilai ingerlaannaq angerlarneq ajorput. Tassani peqqutaaqataasinnaavoq immaqa atuarnerup, ilinniagaqarnerup nalaani aappartaarneq, meerartaarsimasut immaqa ilaat, tassami ilaqutariittut inissisimaneq pissutigalugu immaqa aapparisaq suli naammassinngitsoq naammassilluni, taamaattumillu utaqqisariaqarlugu. Kisianni aamma ilaasa sungiuttarpaat Danmarkimi pissutsit, taavalu soorlu Kalaallit Nunaanni pissutsit immaqa allaaneruneri uterfiginissaat ornigivallaarnagu. Skal vi smile? Åh, det tør vi ikke. Ilinniarfinnik saqqummersitsineq ulluni marlunni ingerlanneqarpoq. Ulloq siulleq innuttaasut kikkulluunniit orniguffigisinnaavaat ullullu aappaa ilinniartunut saqqummersitsisoqarluni. Sisimiut timersortarfiata siunissaa pillugu isumasioqatigiittoqaqqammerpoq. Timersoqatigiiffinnillu ingerlatsisut kissaatigivaat illorsuaq nutaanngilisimasoq nutarternagu nutaamik illorsualiortoqartariaqartoq. Timersortarfiup illorsuartaata qanoq issusia sammivigalugu isumasioqatigiittoqarmat timersoqatigiiffiit SAK aamma S-68 isumasioqatigiinnermi peqataatitaqarput, taakkulu ukiorpassuarni illorsuaq atugarisimavaat. Uanga isumaqarpunga ullutsinni massakkut naleqqukkunnaarsimasoq. Assersuutigalugu ualikkut sungiusariartorluta maanga iseraangatta. Soorunami silaannaq allatut tipeqartarpoq. Massakkut assersuutigalugu ullukkut sisamat qeqqa sungiusaassulluta aallartikkutta. Taava arferngup tungaanut tassa meeqqat sungiusariarlugit. Taava arferngup tungaanut isersimagaangatta ilaanni angallartarpugut niaqullulereerluta. Meerartarpassuaqarpugut, meerartarpassuit eqqarsaatigalugit peqqinneq assut eqqartortarparput. Soorlu tusartarparput, tusaamavarput aamma. Aamma tassa nalunaarutigineqarpoq maannavoq, oqoqarpoq, imaluunniit oqoqarsinnaavoq. Soorunami oqoqarpat assut eqqarsarnartipparput uagut. Oqoqarsimappat tuaviornerpaamik suliarineqartariaqarpoq uagut, tassami siunnersuutigivarput. Allatut ajornera allamik periarfissaqanngilagut timersortarfipput naammagalugu massakkumut atorparput. Illorsuup nutarterneqarsinnaanera periarfissaavoq, nutaarluinnarmilli illorsualiortoqarnissaa timersoqatigiiffinneersut kissaatiginartikkaluarlugu oqarput. Soorunami nutarteruni aamma naleqartorujussuuvoq. Soorunami timersortarfinnguarput aamma tattaluinikuuarput. Nutaarsuarmik perusunnartorujussuuvoq akissaqaraanni. Una timersortarfik mikigilernikuuarput. Meerartagut amerlasoorujussuupput maannakkut, taamaammat mikivallaalersimavoq uagutsinnut timersortarfik, taamaammat nutarternagu nutaamik sananeqarnissaq kissaatigivara. Illorsuaq timersornerinnaanngitsumik atorneqarluartarpoq. Tusarnaartitsinerit, niuffatsitsinerit allarpassuillu ukiup ingerlanerani illorsuarmi aaqqissuunneqartarput, atuilluartartullu ilagaat Sisimiut tusaataat tusarnaartitsinernik aliikkutassaasinnaasunik aaqqissuussisartoq. Susoqartitsinialeraangamik piareersangaatsiaqqaartarput, atortussaammi illorsuarmi inissaqartinneqannginnamik eqqussorneqaqqaartarput. Scene isiginnaartitsivik taavalu aamma nipimut qullernullu atortut oqimaatsut assartortuarneri taakkua aamma nungullarsaataagami aammalu sila qanoq ikkaluarpalluunniit assartortariaqartarlugit. Taavalu annissuinermut isaariaq eqqarsaatigalugu aamma ulorianarsinnaasarami sermertarlunilu pisarami. Atortullumi oqitsuinnaanngillat. Højttalerit angineri eqqarsaatigalugu 120, 150 kilo missaani ataaseq oqimaasseqartarpoq. Taavalu aamma siini oqimaatsorujussuullutik. Taavalu 50 sinnerlugit ilaatigut atortarpagut. Assartorlugit, ikkussuullugit, annissoqqillugillu. Atortut isumagineqarneranut piffissarujussuaq atorneqartariaqartarpoq. Atortut tamarmik timersortarfiliaanneqartariaqartaramik atorneqareeraangamillu annissoqqittussaallutik. Aaqqissuussinerni annertuuni takornartaanngilaq ullaakkut arfinerni ullaakkut arfineq-marlunut naammassisarneq. Ippassaq aammalli ullaakkut piareersalernerminngaanniit. Taamaammat akunneri sipaagassat annertoorujussuusinnaapput. Tassa assigiinnarpaa aningaasartuutikillisaanermi aamma kinguneqassaaq. Jens Claus Lennert Kasik isumaqarpoq atortunut ilioraaviliorsinnaaneq periarfissaalluaraluartoq. Soorlu atortunik ilitsiveqarnikkut assigisaatigullu ikkussuinermilu aamma ikkussuiussat eqqarsaatigalugit. Peqqumaasiviliornikkut akisoorsuunngikkaluamik arlaatigut aamma pitsanngorsaasinnaavagut. Pitsannguinissamut inissaqarluarpoq aamma oqallinnitsinni periarfissagissaartut ilaattut aamma taavarput. Taamaalilluni aamma aaqqissuisartut allat eqqarsaatigalugit pilerinarsaataasinnaavoq aningaasartuutinillu aamma apparsaataalluni. Taavalu aamma hallip immaqa akulikinnerusumik attartorneqartalernerani. Sisimiut timersortarfiata illorsuartaa misissorneqaqqammerpoq. Misissuinerullu takutippaa illorsuup kiassarneqarnerani kiak maangaannartinneqartartoq annertoorujussuusoq. Suliffeqarfik sanaartugassanik titartaasarfiusoq ingeniørillu suliassaanut tunngasunik siunnersuisarfiutigisoq Masanti Sisimiut timersortarfiata illorsuartaanik misissuigami kiassarnermut innaallagissamullu tunngasut misissorpai. Silaannaq kissatitaq supportillugu illorsuarmut siammarterlugu illorsuaq tamarmi kiassarneqartarpoq. Kiassarneq annertoorujussuaq aatsaat pilerseqqaarlugu timersortarfik qiianartinnaveersaarneqarsinnaavoq. Kissartoq illorsuarmut supportinneqartoq qanoq siammartertartiginersoq Masantip misissuiffigigamiuk periaaseq danskisut termografimik taaneqartartut atorsimavaa. Tassa assilisaq atorlugu kissartoq nillertorlu illorsuarmi qanoq inissisimanersut assimi takuneqarsinnaallutik. Tassani takuneqarsinnaapput makkua qaamanerusut tassa kissarnerusoq makkualu tungujornerusoq tassa imaappoq nillertoq. Inersuartaani timersorfigineqartartumi iikkat aammalu matorsuit qimaaffissiatut naatsorsuussat nalaat illup iluaniit assilillugit misissorneqarmata kissartoq nillertorlu takuneqarsinnaalerput. Natia kissassisia ajunngikkaluarluni kisianni iikkat makkua ingasammik killinga manna tungujortuinnaaviuk tassa imaappoq nillerpoq, nillertorujussuuvoq. Matorsuilli suli nillernerupput. Una qulleq ikkumasoq takusinnaavarput kissarami 21 gradimiippoq kisianni una matoq killinga qiviaraanni tungujortuinnaaviupput tassa imaappoq nillerpoq uani takuneqarsinnaavoq nerulorluinnarmiippoq maani. Tassa imaappoq nillingaaramik. Illorsuaq pissusissamisut kiassarneqarsimasuuguni assilisani tungujortuni qalipaatillit qaqorlutillu aappalungusersumi qalipaateqartussaagaluarput iikkat oqorsarneqarsimanerat pitsaanerusimagaluarpat. Misissuineq malillugu iikkat 100 millimeterinnarnik oqorsaateqarput. Tassa imaappoq ullutsinni sanilliullugu affaannarmik oqorsaateqarput massakkut tappingasanaartugut. Ilaatigut massakkut sanaartortoqartarpoq pingasoriaammik oqorsaasersorlugu. Taamaalilluni asuli kiassarnermut atuineq minnerpaaffissaaniitinniarlugu. Kiammilli asuli atuineq minnerpaaffissaaniitikkuminaatsoq matorsuit silataanni uuttortaanerup takutippaa. Termografi naapertorlugu matorsuit killingi assimi tungutsuareqqinnaartussaagaluarput. Kisianni uani takuneqarsinnaavoq kiak aniasoq annertungaarami allaat makkua 18 grader tikillugit silataatungaani kissassusilliorsiipput. Tassa imaappoq kiak pilersinneqartoq taama aniasoq annertutigivoq ajoraluartumik. Ukiukkut nillerluarnerani ingasammik anorlilaartillugu nillertorujussuusarpoq. Taannaannaanngilarli. Kissarneq cafeteriamiiginnartussaagaluartoq timersortarfiup toqqaviata ataanut maangaannartinneqartarpoq. Takuneqarsinnaasutut igalaat nalaat aappilavoq cafeteriap ilua kissarami. Silataanilu iigaq qeqqaniittoq nillerami pissusissamisut tungujortuuvoq. Illorsuulli toqqavia betoni aamma tungujortuinnaasussaagaluarluni aappilasuinnaavoq. Cafeteriap kiassarneqarnerani kiak Tappikaniittussagaluartoq kiilerimi tamarmi aamma kivisarluni allaat toqqaviaa takanna toqqaveqarfia kialaarterujoorpaa takanani. Taamaattussaanngikkaluarpoq aamma, oqorsartariaqaripput aamma takanna. Cafeteriap ataatungaa kisimi pinnani illorsuaq kaajallallugu toqqaveqarfiata ilua kissalaarpoq. Kaajallallugu qiviaraanni aamma tassa aamma makkua aamma taamatut oqaluttuarput tamarmik toqqavia tungujortuinaaniartussagaluarpoq aamma naapput nillerpoq sila, toqqavia takuneqarsinnaavoq aamma una kissalaartuinnaaviuvoq. Kissartorli maangaannartitaq aamma kiassaateqarfiup silataatigut aniatinneqarpoq. Tassani takuneqarsinnaavoq kia maangaannartitaq annertoorujorujorujussuuvoq. Hans Frederik Olsenip qularutiginngilaa illorsuaq oqorsarneqassagaluarpat aningaasartuutigineqartartut ilarpassui sipaarutigineqarsinnaalissasut. 500-600-tusind tungaanut orsussamut, tassami kiassarnermut aningaasartuuteqartarput. Taakkua oqarutta immaqa 100-tusindinik minnerpaamik apparneqarsinnaapput oqorsaqqinneraatigut. Sipaaruteqarfigineqarsinnaasulli aamma innaallagigamut tunngasuneersuupput, soorlu inersuup qullii qilaamiittut pisoqarujussuunngikkaluartut eqqaaginnarneqarsinnaapput. Kisianni ullutsinni massakkut suli nutaalianerusunik takkuttoqarnikuuvoq, suna tamarmi allanngoriartuartuarami atuikinnerulernissarlu aamma siunertaajuartuulluni. Taamaammat massakkut qulliit aamma sarfamik atuinnginnerup suli atulerneqarnikuupput. LED-nik qullilersoruni taamaalilluni sarfamik atuinera ingasammik inersuartaani tassani appangaatsiarneqarsinnaavoq. Kiassaateqarfilli innaallagigami ingerlateqarami innaallagigamut aningaasartuuterpassuit tassanngaanneerput. Pumpit allallu taakkuninnga ingerlatitsisuusut massakkut sarfamik atuinera annertoorujussuuvoq. Taakkuali nutarsarutsigit, qularnanngilaq immaqa pingasoriaat tassami pingajorarterutaannanngortinneqarsinnaapput taakkuninnga sarfamik atuineranut aningaasartuutit. Annikinnerujussuanngortinneqarsinnaapput. Timersortarfiup ullumikkut 140.000 koruunit innaallagigamut akiliutigisarpai. LED-nillu atuisoqaleraluarpat taakku ikilerujussuarneqarsinnaasut misissuinerup takutippaa. Ukiumut aningaasartuutaat 25.000-iinnanngorsinnaapput. Tassa imaappoq sipaarutaa 80% tungaanut issinnaavoq taakkorpiaq eqqarsaatigalugit. Kiassarnermut innaallagigamullu atortut nutarterneqassagaluarpata nutarterinermut aningaasaliisoqartariaqarpoq. Qularutigineqanngilarli nutarterisoqassappat iluaqutaassasoq. Anaasinngorluunniit atersugaanni 100.000-inik tassani naleqarpoq sipaarutaasinnaasut. Kisianni taakkua sipaarutit pissagaanni aningaasaleeqqaartarpoq 600.000 tungaanut. Nunatsinni illoqarfinni arlalinni timersortarfiit Sisimiuni timersortarfittulli pisoqaassuseqartigipajaarput. Hans Frederik Olsenimullu apeqqutigaara taakku Sisimiuni timersortarfittulli iluarsagassaatigissagaluarnersut. Qularnanngilaq taakku aamma taamatut kiammik maangaannartitsinera taakkunatulli maani timersortarfittulli annertutigisimassaaq. 82 oqqullugu sanaavisimagunik minnerpaffissaminut oqorsagaasimassapput. Aamma taakku eqqarsaatiginnanngikkaluarlugit aamma sanaartukkat pisoqaanerusut suugaluarnersorluunniit aamma qularnanngilaq taama inissisimapput. Illorsuup misissuiffigineqarnera Sisimiuni timersortarfiup siulersuisuisa eqqartoreerunikku qanoq iliuusissaasinnaasut kingusinnerusukkut saqqummiussiffiginiaraat oqaatigineqarpoq. Nunatsinni timersornermut misissuineq annertunerusumik paasiniaaffiginiarukku w.itan.dk iserfigiinnassavat. Timersoqatigiit Kattuffiat suut siunertaralugit suliariniarneraat, siumoortumik pilersaarusiat kisiannili aamma kisitsisit misissorneqarnikut ukiut kingulliit, Idrætsanalyseinstitut tassani kisitsisit misissornikuusaat maani nunatsinni takusillutigit. Taakkulu kisitsisit takutippaat nukappissat inuusuttut niviarsissani timersornerusut. Tassa nukappissat 58 procentii sapaatip akunneranut minnerpaamik pingasoriarlutik timersortarput. Niviarsissanilu kisitsit 33 procentiulluni. Misissorneqartoq alla tassaavoq isikkammik arsaanneq. Taanna Danmarkimisuulli nunatsinni timersuutini nuannarineqarnerpaat ilagaat. Misissorneqarsimasoq alla tassaavoq timersornermik peqatigiiffinnut periarfissat ikippallaarneri. Ilaatigut nunatsinni timersornermik peqatigiiffiit assigiinngitsut 72 procentii naapittarfinnik amigaateqartut paasineqarpoq. Inuuseriaaseq nutaaq pulanikuugami maanga nunatsinnut. Taamaammat taanna peqqutaalluni assigiinngitsorujussuupput kisitsisit. Kisianni immikkuullarinngilagut nunani allaninngaanniit. Tassani malernaalluarpugut timersorneq aamma inissisimaneranut allaanerunngilaq. Nunatsinni timersornermut tunngasunik misissuineq annertunerusumik paasiniaaffiginiarukku w3.itan.dk iserfigiinnassavat. Taakkuuppullu unnuk manna maani illoqarfimmiit nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.